No, była ostatnio taka historia odnośnie twórcy DBM-a. I koleś tworzy DBM-a. Jakby ktoś nie wiedział, to jest bardzo, ale to bardzo popularny addon i nawet wiele osób jakby nie zwraca uwagi, jak bardzo ważny ten addon jest. Koleś tworzył to od lat, tego addona. I no w zasadzie jakby ktoś go nie używał, to jest jakby must have, jeżeli chodzi o rajdowanie, dlatego że on pokazuje ci co kiedy się dzieje, na przykład pokazuje ci jakieś tam umiejętności, fazy, przejścia, dźwięki, informacje, wszystkie i tak dalej. Instalujesz to i w zasadzie dzięki temu wiesz, co masz tak naprawdę robić, nie? Natomiast sytuacja wygląda w ten sposób, że on wpadł w jakieś tam kłopoty finansowe z tego co wiem, bo on sam prowadził ten projekt i sam, wiecie, kodował to wszystko i tam nie dość, że jeszcze ma jakąś tam pracę, to jeszcze robił to w jakimś wolnym czasie, a bardzo często jakby to hobby i programowanie tego addona zajmowało mu więcej czasu niż jakby, wiecie, niż jakby normalnie pracował, nie? No i tam później jeszcze jakieś chyba kłopoty finansowe, tam chyba jakaś rodzina, jakieś kłopoty zaczęły mieć i on przestał mieć czas i on zrobił po prostu post na ten temat, że słuchajcie, sobie po prostu nie radzę, nie? Że po prostu jest trudna sytuacja, że tutaj rodzina, że tutaj coś tam i ludzie się zmobilizowali. I po prostu temu gościowi zaczęli wrzucać na Patronite'a tam rzeczy, bo on kiedyś też właśnie wykonywał różnego rodzaju mythic raidy, nie? Czyli on rajdował po to, żeby ten jego addon był, że tak to powiem, kompetywny i żeby był bardzo wiarygodny, nie? Bo jedno jakby na przykład robił sobie, o kurde, jedno jakby sobie po prostu robił jakiegoś tam addonika, nie? Natomiast kwestia jest taka, że skoro on jakby rajdował na mitycznym poziomie, to był w stanie jakby lepiej odwzorować ten addon, żeby on jakby dawał rzetelne informacje, nie? Kiedy jakieś przejście, informacje, kiedy poinformować, kurczę, gracza, że coś tam się dzieje, nie? I on też przez te różnego rodzaju problemy nie był w stanie kontynuować właśnie tworzenia tego addona i miał jakiś tam problem, więc z automatu od razu pierwsze co tam się pojawiło, no to wsparcie ze strony graczy. Bardzo, bardzo pozytywnie ludzie do tego podeszli, naprawdę bardzo, bo bądź co bądź to jest addon, który był tworzony od The Burning Crusade? Coś takiego? I zmienił naprawdę bardzo mocno scenę World of Warcraft. Ludzie dzięki temu zaczęli rajdować. Te rajdy były w ogóle wykonywane przez wielu ludzi. Było wiele łatwiej. Ja pamiętam Deadly Boss Mods, to ja od bardzo, ale to bardzo dawna używałem już. Więc no generalnie to no warto docenić tego gościa, bo naprawdę sporo pracy włożył w to, żeby ten addon się rozwijał, był naprawdę spoko. Więc pierwsze co, to tam on miał chyba 500 patronów na Patronite. To jest w ogóle człowiek, którego warto wspierać na Patronite. To są dobre cele, żeby wspierać na Patronite, a nie kurde trzymanie jakichś grubych ludzi, którzy nie potrafią sobie w życiu poradzić. No, w każdym razie no, to wygląda w ten sposób, że go wsparli właśnie tam, bo on robi naprawdę fajną rzecz. I przede wszystkim tych patronów mu przybyło. Tam chyba z 500 na 3000. 3000 patronów mu przyszło. I to jest naprawdę mega spoko sprawa. Ja też właśnie chciałem tam mu dorzucić jakieś tam, chociaż takie jakieś tam groszowe sprawy, chociaż żeby coś tam od siebie dorzucić, ale miałem jakieś problemy z płatnością na Patronite. Nie wiem, coś mi nie chciało przy tego konta, nie, zobaczę, może uda mi się jakoś niedługo to jakoś opłacić, bo też chciałem mu coś tam dorzucić. No i przede wszystkim też jeszcze do tego ostatnio dostał paczkę od MSI i od Blizzarda i dostał nowy komputer, jakieś tam sprzęty różnego rodzaju, plus jeszcze dostał chyba kolekcjonerską edycję Battle for Azeroth podpisaną przez wszystkich deweloperów, taką niespodziankę mu zorganizowali. Naprawdę mega fajnie, że dzięki temu jakby, bo on tam miał jakiś starszy komputer i ledwo co mógł na nim programować i tak dalej, więc w zasadzie ufundowali mu w końcu sprzęt do pracy, ma tego Patronite'a i w końcu może jakby odżyć i zacząć na spokojnie tworzyć tego addona, nie? O kim mowa? Mowa o takim gościu, który tworzy taki bardzo przydatny addon do World of Warcraft, nazywa się Deadly Boss Mods. Mogli mu robotę w Blizzardzie dać. Znaczy wiesz, robota w Blizzardzie to też nie jest tylko tak, że on jest dobry i robota w Blizzardzie, niech mu się tam trafi. Rzeczą jasną jest to, że jeżeli ktoś zwróci na siebie uwagę, no to łatwiej mu jest na przykład dostać jakąś tam pracę w Blizzardzie. Jeżeli ma jakieś tam nieprzeciętne umiejętności i ktoś potrafi modelować i jego prace zostaną docenione, to wiadomo, że może to jakby użyć później ale bądź co bądź liczy się doświadczenie, nie? Bądź co bądź tego człowieka nie znają, a Blizzard ma jakieś tam swoje standardy pracy i
I to nie jest tak, że każdy pierwszy lepszy, kto przyjdzie, to od razu wiecie, o, bo on tutaj zrobił addona, to on wejdzie do WoWa, nie? Ale wielokrotnie jest tak, że gracze stawali się właśnie deweloperami. Sam Ion Hazzakosty jest przecież dzisiejszy game lead designer, czyli ten główny projektant gry. W tym momencie, znaczy w tym momencie jest tym lead game designerem, natomiast przecież kiedyś on był naprawdę hardkorowym riderem, nie? I on też na przykład zostawiał bardzo duży feedback, jeśli chodzi o World of Warcraft, w którymś momencie po prostu go zatrudnili, tak? Blizzard go zatrudnił, po prostu robił bardzo dobry feedback, jeśli chodzi o World of Warcraft. No a dzisiaj zobaczy, że jest na jednym z wyższych szczebli, jeśli chodzi o projektowanie gry. Co ze Survival Hunterze? Jest fajny, tylko że jest melasem, to jest problem. Jest za dużo melasu w tym dodatku. Więc wiecie, więc to jest takie... że da się, ale no to nie jest jedyna rzecz, którą Blizzard wymaga, nie? To nie jest tak, że wystarczy zrobić jedną rzecz, tylko trzeba mieć jakieś tam doświadczenie. Widziałem post na Reddicie. No, był właśnie ten pościg na Reddicie odnośnie tego gościa z tym Deadly Boss Modsem. Mega spoko sprawa. Bardzo, bardzo polecam doceniać takich ludzi. Zwłaszcza, że mówię, no jeżeli miał jakieś tam kłopoty, a to by się wiązało z tym, żeby jeden z takich addonów po prostu upadł, no to głupio byłoby. Jak ktoś powie, ja i tak używam Big Wixa, nie? Tylko, że chociaż nie wiem, czy Big Wix było pierwsze, to też było chyba jakiś taki starszy addon jest, nie? W ogóle mega spoko jest to, zauważyłem w ogóle w tym addonie jest chyba taka opcja w Deadly Boss Mods, żeby można włączyć w Deadly Boss Mods taką funkcję, która sprawia, że że Deadly Boss imituje działanie Big Wixa. Są jakby takie, Big Wix ma chyba jakąś taką opcję, w której może wykrywa, czy ktoś inny używa też tego Big Wixa, nie? I na tej podstawie na przykład były takie różnego rodzaju dramy, że na przykład jakaś gildia mówi, że macie używać Big Wixa, nie? Komuś się na przykład Big Wix nie podoba, cokolwiek, no to po prostu, no ja chcę używać Deadly Boss Mods, nawet po prostu, że chcę się uprzeć, nie? No i właśnie Deadly Boss Mods ma taką opcję, która potrafi imitować dla raid leaderów po prostu, że masz Big Wixa, nie? Czyli po prostu używasz DBM-a, ale po włączeniu tej opcji z poziomu właśnie raid leadera, który używa Big Wixa, to wygląda jakbyś też używał Big Wixa, nie? Ja nie wiem, czemu Blizzard nie doda Deadly Boss Mods jako podstawę z gry, jeszcze bardziej go ulepszyli i mogliby go programować za nim. Czy wiesz, bo no Deadly Boss Mods nie wygląda jakby było częścią gry, nie? Są addony, które rzeczywiście wydają się być naturalną częścią gry, natomiast Deadly Boss Mods to jest coś, co bardzo mocno ułatwia grę, to fakt, ale myślę, że to nie jest jakby coś, co naturalnie współpracuje i współgra z wizją World of Warcraft. Głupio tak, jakby sam Blizzard dawał swojemu community wszystkie narzędzia do tego, żeby uporać się z jakimś danym raidem, nie? Że to jednak takie zaangażowanie community też jest fajne. Yeah, boys. Holy shit. Ile tego tu jest? Siemano, cześć, siemano. Ja nie rozumiem, czemu Blizzard... A, dobra, to ty tam mówisz, tak jest. Nie, Blizzard nie doda, kurczę. Ale przez lata całkiem sporo addonów było bądź co bądź dodawane. Quest Helper na przykład, pamiętam, to był jeden z tych takich Chociaż ja pamiętam, że najpierw używałem Quest Helpera, chociaż Quest Helper miał takie bardzo dziwne jakieś oznaczenia tych questów. Czasami była jakaś taka buźka uśmiechnięta, czasami była taka jakby wyglądał taki wycięty, taki uśmieszek z dyni, taki na Halloween. Jakieś dziwne były strasznie te oznaczenia. I pamiętam później we Wrath of the Lich Kingu przesiadłem się na innego addona. On się nazywał bodajże Carbonite. I on zmieniał przy okazji nieco wygląd interfejsu, zwłaszcza mapy. Ta mapa wtedy była taka fajniejsza, tak można było ją przybliżać, taka fajna była naprawdę. I pamiętam, jedna z takich rzeczy odnośnie tego Carbonite'a to, że on miał pliki dźwiękowe w momencie, gdy ukończysz questa. I można było sobie tam ustawiać jakieś dźwięki, ale najbardziej mi się taki przypomina dźwięk taki quest complete. I mam tak nostalgicznie podchodzę do tego zagra, taki quest complete. Spoko był Carbonite, naprawdę. Rozbudowane community to podstawa tej gry, to też prawda, Więc pamiętam akurat tego addona. Pamiętam jeszcze wtedy w Lich Kingu jeszcze bardzo często używało się, nie wiem, znaczy do dziś się używa sexy map. Czyli po prostu ta mapa, która wygląda tak jakby miała taki arcane, taki znaczek. Wygląda to tak cheesy, tak bardzo to mi przypomina stare czasy, już nie mógłbym tego używać dzisiaj. To jest taki distracting troszeczkę jest.
Ta mapka jest normalnie jak w Google Maps, tak, to prawda, jest taka troszeczkę inna. To fakt. Ta w Carbonite. Carbonite chyba do dziś dzień istnieje chyba. Coś takiego, już nawet nie pamiętam. Używaj itemka na te... A Boże, ja zapomniałem, że ja mam używać tego. O fuck, zapomniałem. Zapomniałem używać, kurczę, na tych gości, kubeczka. Oh my god, przepraszam. Zagadałem się, kurde, widzicie. Noob, normalnie. Największy noob na świecie. Ja już mam go nadal. A widzisz. I zasnę przy twoim streamie, nie z nudy, praca rano i ze przy... Nie no to... Czekaj. Do której stream, bo sobie nastawię PC na 1 godzinę i zasnę przy twoim streamie. Boże, ale to brzmi tak, zasnę przy twoim streamie. Jak Moniczka też przy moich streamach zasypia. Każdy się nudzi na moich streamach, Boże. Najgorsze na świecie. nie, jasne, jak ten, to sobie nastaw na godzinę komputer. Czemu nie? Spoko kasa za to, że uważam cię za kogoś, kto widać, że trzyma poziom i nie wiem, na czym polega streaming, szczerze, nie patrząc na tematykę kanału. Jest on naprawdę dobrze przygotowany pod streaming, czego innym brakuje. Do tego ta kasa. A, kurde. Nie wiem, znaczy w zasadzie to kanał Twitch u mnie to jest po prostu takie se usiądę, pogram. Może ktoś będzie chciał mnie pooglądać. Akurat nie przykładam aż takiej wagi do streamowania, jak może i powinienem. A może w przyszłości. Ja nie wiem, no bardzo się cieszę, że komuś się podoba po prostu to, że po prostu lubi pooglądać, posiedzieć na moim streamie. Dlatego mówię, jak ktoś chce, zawsze jest możliwość gdzieś tam jakiegoś donate'ika, jakiegoś Twitch Prime'a za darmo, czy coś. Może mnie wesprzeć. Czuję się jak taka suka, taka. Daj pieniądze! Daj pieniądze! Ja tak serio to mówię, zachęcam, ale nie zmuszam. O, jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, to jak najbardziej. Opcje są. Dziękuję bardzo oczywiście za każde wspieranie, bo to po prostu jest miłe, no. To jest po prostu miłe. Każdy chce, żeby jego kanał się rozwijał, nie? Jakby nienormalne byłoby w momencie, gdyby ktoś po prostu nie chciał, żeby jego kanał się rozwijał. Każdy chce zarabiać więcej, każdy chce prowadzić życie w jakiś tam swój sposób. Każdy chce, żeby jego kanał gdzieś tam się fajnie rozwijał. No bo ja też chcę, żeby akurat mu się kanał fajnie rozwijał w jakimś tam kierunku, no i przede wszystkim, żeby wam się po prostu podobało to, co ja robię, nie? Jakby nigdy bym mnie nie zachęcał do czegoś, co jakby samego mnie by nie przekonywało. Znaczy, ja mam takie rzeczy, że ja nie potrafię robić rzeczy, z którymi bym się nie zgadzał. Mam coś takiego, takie dziwne. Znaczy, takie chyba normalne bym nawet powiedział. Natomiast właśnie mam coś takiego, że... Nie wiem, miałem kiedyś taki epizod, w którym mogłem troszeczkę zmienić format kanału. Nawet założyłem nowy kanał Nexus Play. I jakby zrobić to tak typowo po prostu pod pieniądze, pod jakieś takie rzeczy. Tylko tak na szybko, tu nie będę gadał zaraz o pieniądzach i tak o kanałach, zaraz wrócimy do Wawika. Tylko tak opowiem, właśnie był taki, to żeby powiedzieć, że taki wspaniały jest, tym się chwalę, nie? W każdym razie właśnie była taka opcja i ten Next Play sobie prowadziłem i to rzeczywiście była jakaś taka perspektywa na otworzenie się na nową widownię, może zrobienie większych pieniędzy, może zrobienie sobie jakiegoś większego kanału. Natomiast powiem wam, że źle się z tym czułem, strasznie się źle z tym czułem, bo czułem się, że no tak, nie że dojenie z dzieciaków, tylko że to takie nie w porządku z mojej strony jest, takie, że robię coś, co mi się jakoś tak nie do końca jestem przekonany co do tego. Stwierdziłem, że pierdzielę, wolę uboższe życie w jakimś mniej byciem znanym. Natomiast, żeby przede wszystkim robić to, co się lubi. Podziękuję, dałem ci suba, oglądałem cię od woda, tfu! Nauczyłeś mnie znowu kochać WoWa, więc zasłużyłeś na to i reszta czatu niech to samo zrobi. Zróbcie to samo! A, tam słuchajcie, to jest tylko gra. Mówię, jeżeli ktoś po prostu lubi przebywać ze mną, sobie gdzieś ten czas spędzić, umilam mu czas, to zawsze można się odwdzięczyć. A jak nie, no to... Robicie to też będąc na streamie przede wszystkim, jakby ludzie sobie nie zdają sprawy, jak bardzo wspieracie po prostu siedząc na streamach, nie? To też jest takie rzeczy, o których się w ogóle nie wspomina i się nie mówi, no ale samo siedzenie na streamach, samo, że są jakieś większe liczby, to też już dla mnie jest jakieś tam polepszenie, nie? Więcej osób siedzi na streamach, tym dzięki temu można na przykład jakieś lepsze rzeczy, lepsze stawki negocjować, takie tam rzeczy. Ale może już dość o kasie, co? I pieniądzach i o mnie, bo zaraz się kurde zrobiło takie pieniądze. Kapam. Czy będę na PGA? Jak najbardziej będę. Będę od czwartku, chociaż czwartek to będzie taki mój prywatny dzień, gdzie ja sobie po prostu przyjadę i tak zresztą pewnie ze znajomymi troszeczkę pospędzam czasu.
I później piątek na VIP Dayu będę. I w zasadzie nie wiem, czy już mogę powiedzieć, nie wiem, czy to jest klepnięte, ale będę na jednym ze stoisk jako host praktycznie przez cały czas. I kombinuję tak swoją drogą, żeby troszeczkę jakby zaangażować nasze community blizzardowe bardziej. I myślę nad jakimiś takimi konkurencjami też przy okazji, żeby coś takiego zrobić, bo myślałem nad czymś takim, bo będę miał do dyspozycji jakby stanowiska i myślałem, żeby zrobić coś takiego, jakby konkurs na DPS, czyli ustawiamy sobie jedną jakąś klasę i zapisujemy sobie ludzi i później ludzie jakby siadają sobie do tego, nieważne czy grał WoWa, czy nie grał WoWa, po prostu tak dla fanów, po prostu dla beki. Dajmy na to, ustawiamy sobie Warriora. I jakby ja czyszczę wtedy wszystkie action bary, ustawiamy sobie damage meter i koleś ma na przykład, albo ktoś, kto podejdzie, będzie miał na przykład 2 minuty na to, żeby ustawić sobie tą postać. Chuj, że nawet nie wie jak, tylko ustawić sobie jakieś tam czary, a następnie będzie miał 2 minuty, żeby jakieś gdzieś tam zrobić DPS. I kto zrobi większy DPS, ten wygrywa, nie? To będzie na przykład spoko. Myślę, że taka fajna, jedna z takich konkurencji. Tak sobie myślę nad tego. Logika widowni w 2018. Znaczy, nie można nikogo winić za to, kto jakie rzeczy ogląda. No są rzeczy popularne i są rzeczy niepopularne. Słuchaj, będziecie spotkać, jak najbardziej. Jak coś, to zapraszam. Zostawiam flaszkę na stół. Powyzywam matki ludziom na Uldir i już masz patologiczny stream, reklama. TVN za free. O Boże. To szaman pewnie w DPS-ie wygra. Powiem szczerze, że ja umiem tam paroma klasami pograć. Znaczy, takie generalne spojrzenie na World of Warcraft i na to, jak gra się danymi klasami, jestem w stanie mniej więcej oszacować, jak się mniej więcej gra. Tak samo Hunterem. Ja chuja umiem grać Hunterem. Tak sobie po prostu coś tam klikam i mniej więcej jestem w stanie po paru chwilach jakby zrozumieć, jak mniej więcej ta klasa działa. Wiem, że teraz popełniam dużo błędów, ale to jest levelowanie. Fuck me, levelowanie, to nie będę tutaj tego... O nie, mam nadzieję, że tutaj nie będzie, kurde, tych takich rzeczy. Nie chce mi się, kurde, robić tych podwodnych questów. Rosalind, I'm sorry. Nie wiem czy, bo ja nie chcę robić tych podwodnych questów. To ja sobie chyba pójdę do tego. Do Stormsong. Stormsong są fajniejsze questy. Dajmy sobie tam. Kiedy PGA? Nie wiem. Nie wiem, to jest jakoś tam za miesiąc, coś takiego? Jakoś niedługo? 14, coś takiego? 12, 14? Harbor Seaweed, dobra, to nie, to tych questów mi się nie chce robić, zdecydowanie. No. No, sorry. Wrócimy się do tego. A w zasadzie możemy się wrócić Hearthstone'em, w sumie. Ja wiem, że te podwody są ten, ale nie chce mi się serio. Jakoś tak, nie chce mi się pod wodą. Nie za bardzo mi się chce. No a to bardziej dla was będą takie rzeczy, a nie dla mnie, kurde. Ja to sobie tam, wiecie, sam mogę dla siebie pod-DPS-ować, ale myślę, że będzie po prostu beka. O Boże, nie ustawiłem sobie jeszcze tych moich, kurde... Chociaż w zasadzie to... Nie mam problemu, że nie ustawiłem, bo zobaczcie, że wystarczy, że zrobię tak o, hopsa, hop. Raz, a później dwa. 12, 14, czyli rzeczywiście 12, 14 i patrzcie, idę sobie tutaj, nie muszę ustawiać Hearthstone'a, a tak to zawsze mam jeszcze opcję, żeby przetrapować. To nie jest głupie, to nie jest głupie, żeby sobie zostawić w Dalaranie. Dalaran nadal jest najlepszym miejscem do teleportaży, do poruszania się po świecie, według mnie. Pamiętam, rok temu na PGA była strefa spotkań z tobą o 17:30 i się 20 minut spóźniłeś. Ja o 18 musiałem lecieć. Never Seen Live to, wiesz co, to wyglądało nieco inaczej, bo to było po prostu, ktoś tam się nie dogadał dokładnie, bo ja miałem na scenie głównej Twitcha coś tam do robienia. Coś tam było właśnie, ja miałem zaplanowane i ktoś w tym samym czasie nie powiedział mi i zaplanował, że ja będę właśnie na tej ściance gdzieś tam takie meet and greet, takie spotkanie. Ja mam takie, oh my god, serio? Takie coś zrobiliście i byłem chwilę tam i później przybiegłem właśnie po tych 20 minutach rzeczywiście. Co jest drugą po agility najważniejszą statystyką dla NK? Haste. Haste Pro. Tak to wyglądała ta sytuacja. Ale jak z tymi pandami na PvP, ten sleep się nadaje do czegoś? Nikt tym nie gra. Pandareni? No to jest jakiś tam taki stunik, co sobie możesz tam wrzucić, kurczę, czy coś, ale nie sądzę, że to było jakieś takie mega dobre. Zwłaszcza, że to wystarczy jedna dotka i kurde, elo.
Nie zapiłem, bo jakbyście zauważyli, to ja akurat byłem na scenie głównej na Twitchu i już tam mieliśmy coś tam wychodzić i ogarniać i w tym momencie właśnie przychodzą i mówią, że przecież ja to gdzieś tam gdzie indziej miałem być, ja mówię, że nic nie wiem i serio musieli mi poodpinać całe te sprzęty, bo ja miałem takie jakieś tam, wiecie, te różne mikrofony i takie tam rzeczy popodpinane, musieli mi to podpinać i właśnie przeszedłem kawałek dalej na tą scenkę, więc nie, ja jestem odpowiedzialny, przepraszam bardzo, serio. Jakby są influencerzy, którzy lubią sobie tak golnąć i tak se kurde przyjść takim dwudniowym wczorajszym na tego, ale ja staram się tak nie robić. Znaczy staram się tak nie robić, tak zazwyczaj nie robię. Zdarzyło mi się może raz czy dwa naprawdę przyjść tak na stoisko taki czy coś, ale tak to naprawdę ja raczej jestem rzetelny i zawsze. Zresztą chyba widzieliście mnie na paru eventach, nie wiem czy ktoś był czy nie. Mogliście sami ocenić, znaczy najczęściej jak już to jestem zmęczony po prostu, bo zmęczony. Gdzieś tam coś nie spałem, bo wiecie, tu gdzieś jakaś impreza after party, ale ja to tak aż chlać to nie chleje. Bo mordę zachlił. W tym roku możecie złapieć, no jak najbardziej, jest spoko z Never Seen Live. Jak najbardziej, a zapraszam. Ma badża najlepszego donatora, kurczę, bitsów. A kurde, wrzucił 56 bitsów tylko. Taki taunt na Zypkisa to był. Nie wiem, czy to się jakoś zrestartowało ostatnio. What the fuck, jakiś korzeń jest. O nie, to taki duży. Fuck, wiedziałem, że ten duży nie złapie. Dobra, weźmy tu, uleczmy naszego peta. Tego Redtaila, o nie, straciłem kurde mojego hejsta, fuck. Potwierdzam, nie pije nic, przecież ma 16 lat i nie umie grać w bilard. Ja nie umiem grać w bilard, najebałem wam tak wszystkim, kurde. Co Moniczka robisz? Co kradniesz? Co ty robisz? Ale tak to nie ma żadnych ładowarek. Znaczy było pełno ładowarek. O, moje pety umarły. Moniczka, czy jestem alkoholikiem? Czemu mówisz z takim nieprzekonaniem? Co? Mówisz mi tak, a widzicie na złość. No ta kobieta najlepsza. Nie, tak po prostu tak gadają. Po prostu próbuję się wybronić, żeby nie było. Kiedy piję? Gdzie siedziemy? Nigdzie nie piję. Jak Adrian do nas przychodzi. To też nie piję. Jak przychodzi Adrian, ostatnio to za każdym razem przychodzi Adrian i ma piwo w ręce. I nam kupuje nam 3 piwa różne i każdy sobie... I ja nie piję. No, potwierdź to. Wszystkie te piwa Adriana są w lodówce. No właśnie. Ale ty ich nie pijesz, bo z nami nie gadasz. No bo nie lubię rozmawiać z ludźmi. Jakbyście byli na streamie, to co innego. O, No bo to ja je wypijam. No właśnie, to Adrian je wypija. Co robisz? Co ty tam sprawdzasz? Adrian. Come on, Sourtooth, die! Chcę 119 poziom. Będzie level? Yeah! 119 boys and gals. Ale u Nexosa i pisze na czacie, przecież Adrian nie ma u Nexosa i nie ma go u mnie i pisze na czacie sobie po prostu, no. Jest u siebie. Jak zwiększyć item level neka? Za każdym poziomem Heart of Azero dostajesz 2 i za każdy poziom reputacji w
Champions of Azeroth dostajesz 15, czyli Friendly Honored Revert dostajesz po 15, ale nie dostajesz za Exalted. Czyli jak wbijesz Exalted, to nie dostajesz tego upgrade'a. To wygląda mniej więcej. Times were simpler once. Yeah, 23 gold, boys. To jest dopiero. Ale to jest kurde. Elegancko. Tu coś tutaj jest, jakiś kurde pakuneczek. Na 120 poziomie to jest quest, co? Jak działa Mythic Keystone po levelu... To nie idzie, czekaj. Bo level 2, a ja chcę włożyć, to nie działa. Działają tak, że idziesz na instancję na Mythic, wciepasz tam keja i masz kurczę tego, no. I odpala się tobie instancja. Jak zrobisz ją w czasie, to tam dostajesz upgrade'a. Nie ten sposób. O, panowie, panie. Dobra, będziemy kończyć, kurczę. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Wbiliśmy 119 poziom. Ej, wiem, sobie 120 jakoś niedługo. W najbliższym czasie. Ała. Więc mam nadzieję, że wam się podobało dzisiejszy streamek i zobaczymy się na kolejnym streamku, co?